Aku mau buat gambar dari angka dan huruf nih guys. Pertama kita buat angka 2 berpasangan dulu. Kemudian kita buat garis lurus. Selanjutnya kita buat huruf C, huruf C. Kemudian kita buat titik dan angka 7. Selanjutnya kita buat garis di angka 2-nya lagi. Kemudian kita buat huruf W, huruf W. Terakhir kita buat huruf V, huruf V. Jadilah sepasang burung.